Astagfirullahaladzim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin salatan tukhrijuna min dhulumatil wahmi wa tukrimuna bi nuril fahmi wa tudhi'u lana ma ashkala hatta yufhama. Innaka anta ta'lamu wa la na'lamu wa innaka anta 'allamul ghuyub. Bersyukur kita ke hadrat Allah Subhanahu wa ta'ala dengan berkat taufik dan hidayahnya sehingga kita bisa berkumpul, bermajlis, bersilaturahmi dan beriktikaf di dalam masjid ini. Mari sama-sama kita perbaharui niat i'tikaf kita. Nawaitu an a'takifa fi hadzal masjid sunnatan lillahi ta'ala. Sahajaku beriktikaf di dalam masjid ini sunnat karena Allah Ta'ala. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Kita teruskan pembacaan kitab Hidayatus Salikin. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Syahdan, apabila engkau ketahui akan sekalian yang tersebut itu, maka hendaklah engkau sungguh-sungguh menuntut akan yang halal. Jadi ujar musannif, apabila engkau ketahui akan segala yang tersebut itu, yaitu nafas semalam, tentang yang halal, yang haram, yang syubhat. Nah, ini sudah kita bicarakan. Lalu ujar sidin, mun sudah kita tahu nang kaya itu, maka hendaklah engkau sungguh-sungguh menuntut akan yang halal. Karena sudah tahu nang halal, nah maka nang dicari itu nang halal aja, jangan nang lain daripada itu. Dan apabila dapat engkau akan harta yang halal, maka hendaklah engkau simpankan atau cukupkan atas memakan yang halal itu. Dicari usaha nang halal, bila sudah dapat nang halal itu, maka itu nang dicukupkan untuk dimakan. Jangan memakan nang lain daripada selain yang halal. Sekira-kira pulang tuh memakan nang halal itu jangan sangat kenyang. Halal sudah, maka nang halal ini pun harus kita batasi. Jangan sakahandak duitku juga aku juga nang becari, sakahandak wae makan. Nah tuh jangan demikian, ujar musannif. Jadi jangan sangat kenyang. Artinya apa tuh? Berlebih-lebihan. Itu diantara adab makan tuh. Jangan sampai kita makan tuh berlebih-lebihan. Kakanyangan nang kaya hayamnya lagi. Oh, apa hayam? Ayam apa tuh nang putih nang sembelihan dah. Ayam potong, ayam kota atau apa? Itu gawian makan aja. Saking banyaknya inya makan tuh badirinya lapah, ya kan? Badirinya lapahnya. Nah tuh jangan sampai nang kaya itu kita makan. Walaupun nang kita makan tadi duit kita juga, usaha kita juga, makanan kita juga, dan itu halal lawan kita. Jangan sampai berlebih-lebihan. Jangan sampai kekanyangan, lewat kanyang. Makan boleh, nang dilarang tuh berlebih-lebihan gitu loh.
Kulu washrabu wala tusrifu. Nah itu ujar Allah tuh. Makan tuh disuruh oleh Allah, kulu washrabu, makan dan minumlah, tapi ingat wala tusrifu, jangan berlebih-lebihan. Jangan sampai kekenyangan melebihi daripada nang biasa tah. Nang biasa tuh apa? Artinya makan itu sekadar untuk mengganjal perut. Nah, bila berlebih-lebihan lalu di situ kalapahan berdiri aja lapah, berhinap aja asa dibumbunan aja lagi tuh, saking kanyangnya. Nah itu nang kada boleh. Makan kekanyangan itu nang dilarang. Walaupun tadi duitnya ampun kita. Nah itu diantara adab makan, jangan sampai kekanyangan. Makanya ujar Rasulullah, mun kita kada kawa juga tuh, hendaknya perut tuh dibagi 3. Kenapa bagi 3? Sebagian untuk makanan, sulusun sepertiganya lit ta'am, wa sulusun lisyarab, wa sulusun linafasihi. Sepertiga untuk makanan, sepertiga untuk minuman, sepertiga untuk bernapas. Nah ya tuh, bila diisi lawan nasi sabarataan, lawan makanan sabarataan, iya tuh bernapas itu, berhinak itu, inggal-inggal. Kenapa jadi inggal-inggal? Kekanyangan, balabihan makanan. Nah jadi perutnya kita bagi 3 bagian, sebagian untuk minum, sebagian untuk makanan, sebagiannya lagi untuk bernapas. Jangan diisi lawan makanan samunyaan. Apalagi lawan toh cocok liur. Nah ini bisa kada ingat ampeh nang ini, ya kah? Siang-siang makanannya tuh pupuyu ubar, apa pupuyu babanam, maka pupuyunya ulihan seorang maunjun, cacapannya pulang tuh cacapan acan, ya lah, bah tambahnya pulang tuh asam ramania, gangannya pulang gangan kaladi, ya lah, kicap-kicap untung nih, nyambat aja tuh anak samakan sudah, ya kan? Bah pupuyu ba ubar, ulihan seorang pulang unjun tuh puas tuh, ulihan manukar tuh masih, nah penarannya masih biasa aja, di ulihan seorang maunjun, diubar padas-padas tentah sambalnya tah. Ini bisa terbalik rangsang nenek. Terbaliknya tuh kenapa? Habis ada bersisa nasi. Nah lalu makan itu sampai tapaloh tahingus, ya kan? Oh, kita makan sampai tapaloh tahingus, mun amal ibadah kada suah tapaloh tahingus. Nah, ini pang masalah kita nih, makan kekanyangan sampai tapaloh tahingus pulang dah. Nah lalu apa namanya, karena kekanyangan tadi, nah bagarak gak ngalih lagi, tasandar aja lagi tah, behinak aja asa dibumbunan tadi tah, karena kekanyangan itu. Nah jadi itu jangan sampai nang kaya itu kita makan, walaupun makanan yang kita makan itu sudah halal ampun kita. Itu diantara adabnya makan loh. Jangan makan nang haram, jangan makan berlebih-lebihan, itu diantara adab makan. Mungkin kita sambatakan dari adab makan ini ada banyak banget nih. Pertama adab makan itu dahulu tuh baca bismillah. Nang kedua babasuh tangan. Nang ketiga pulang tuh baca doa atau baca bismillah tadi. Baca bismillah atau baca doa tadi, basuh tangan.
Di antaranya pula makan tuh duduk jangan berdiri. Itu di antara adab juga. Nah, di antaranya adabnya tadi jangan sampai kekanyangan. Nah, itu jangan sampai berlebih-lebihan. Itu di antara adab makan juga. Di antaranya lagi tuh adab makan tuh jangan makan dan minum sesuatu nang panas. Nang lewat panasnya. Nah, maka kita bila makan nang panas-panas itu makruh hukumnya. Nang masih bakukus itu dimakan, nah itu jangan, itu makruh hukumnya. Jangan juga batiup, nah batiup itu pun makruh juga. Tapi batiup lawan montong. Amun dikipasi pakai kipas angin tuh kada jadi masalah, didinginakan pakai kipas angin dah. Nang dimakruhkan ini makanan nang panas itu ditiup pakai montong. Itu dari segi kesehatannya wallahu alam kayak apakah tuh, karena di montong kita ini mungkin ada sesuatu nang menjadikan makanan tadi apa namanya berubah jadi sesuatu nang ada baik lawan tubuh kita, nang bakas kita nang tiup tadi tuh lawan montong kita. Amunnya nang panas tuh kita dinginakan pakai kipas angin, nah tuh kada apa-apa minta. Nah jadi tuh kebanyakan kita kada tahu lalu batiup nah panas, atau panas-panas langsung diuntal dimakan, nah betampi ilat, betampi kayak ilat jurang tuh, napa betampi, nah sebalah menyebalah manuakan tuh kepanasan, ya akhirnya tuh aku hendak ke Makkah, ya sidin, keliling-keliling Baitullah, ya sidin, sa'i dari Safa ke Marwah, ya sidin, nah wah berarti anda, saya kira mendinginakan tuh, kalau bernyanyi jadi sidin tuh, nyanyi kekanakan gitu lah. Aku mau ke Makkah, ya sidin, ya betul. Anak mendinginakan yang dimontong nih, keliling-keliling Baitullah, ya sidin, ya betul. Apalagi itu sa'i dari Safa ke Marwah, ya, wukuf di padang Arafah, ya sidin, pulangan, ya betul. Lalu betul pulang bermalam di Muzdalifah, ya sidin. Nah, berataan dingin sidin syuting lagu. Jadi tuh diantara apa tuh tadi diantara adab-adab makan. Nah, jadi kaitannya dengan adab makan, yaitu tadi jangan banyak makan, jangan sampai kekanyangan. Itu diantara adab makan. Nah diantaranya tadi jangan makan nang panas-panas. Nang panas-panas itu hukumnya makruh, apalagi sampai batiup tadi tuh. Nah batiup pakai montong, batiup pakai kipas angin tadi kada apa-apa. Atau pakai sesuatu kipas tangan nggak ada apa-apa, asal jangan pakai montong. Lu ingat arwah guru Bakri itu bila bulik dari apa narannya, dari Palehari itu Rabu sore biasanya, sehingga di pisang kipas itu, maka pisang kipas ini pasti panas tuh. Kenapa? Karena orangnya berantri kalau sampai habis sudah ada nama nunggu dalam rinjing itu sudah antri sudah. Nah panas-panas itu sidin hendak memakan tuh kayak apa, tinggal ambil sidin, hendak sidin di muka AC. Nah di muka AC itu ini kada makruh hukumnya. Kenapa? Karena batiup pakai AC, kada batiup pakai montong. Nah tuh diantaranya tuh ulun melihat tuh kayak apa sidin makan ambil nang panas tadi langsung dimakan kah? Oh kada, sekalinya diandak sidin di mana? Di muka asin itu. Nah dinginakan sidin, mbah dingin hanya dimakan. Tuh kada boleh kita makan sesuatu nang panas. Itu diantara adab makan. Diantara adab makan lagi bahwa jangan makan tadi sambil berdiri. Nah ini nang rancak menyucuk pintu, maka pintunya nang dicucuk ini panas-panas pulang, ya kan? Mana panas makruh sudah, berdirinya pulang makruh juga nih gini. Anta 2 kali makruh gawian. Ini mata tumpuk makruh bisa jadi haram, ya haramnya jadi lagi ada, ya kan? Bilang makruh aja tuh. Jadi jangan sampai makan berdiri. Di antara adabnya lagi tuh mengambil nang sesuatu yang jatuh diambil. Nang gugur juga tuh diambil.
Bila nang rigat hanya dibuang, nang masih kawa dia makan itu diambil, jangan dijajak. Bah gugur yo sudah apa kawa dimakan yo jajak sekali. Nah malah dijajak dimakan kada pulang atau dijajak kan pulang makanan minta. Nah itu kada boleh, hukumnya makruh juga minta. Kurang bahari pulang dah, ya kan? Makanan nasi sabiji aja dipilih sidin. Coba kita wayah ini. Basabak simbur tuh kada diambil lagi, padahal hukumnya sunnah tuh untuk mengambil nanginta. Karena ujar Rasulullah kada tahu kita di mana berkahnya dari makanan itu terdapat di dalam makanan tadi. Boleh jadi terdapatnya di makanan nang gugur-gugur itu nang kita kada makan, lalu kita kada mendapatkan keberkahan daripada makanan tersebut. Menurang bahari itu tadi sabigi nasinya diambil saja, semangat punya sidin. Ya kata paninian bahari itu kata semangat setahun hanya mendapatkan sidin. Antum menghakun memikirkan teh. Setahun sabigi itu kan setahun ini hanya dapat teh. Disayangi sidin bujur. Apalagi ujur orang bahari itu pulang bila makan kada habis tuh nasi itu dibuang menangis katanya. Nah tahu bujur katanya menangis tuh. Tapi istilahnya apa tuh? Jangan disia-siakan makanan itu. Nah itu diantara adab makan itu bila gugur diambil. Nang kawa diambil, nang kada kawa lagi ya sudah kada apa-apa. Nang kawa diambilnya jangan kada diambil. Itu diantara adab makan tadi tuh. Banyak kayak macam-macamnya lagi tuh. Ya kan? Jangan makan basandar, gitu. Jangan juga tuh. Jangan makan barabah, itu diantaranya juga tuh. Nah, jadi diantaranya lagi makannya tuh jangan memperbesar suapan, memperkecil suapan tuh. Itu di adab makan juga. Mun begaganal suapan kalau pindah kasadakan kayaknya. Wayah ini jadi badan naranya makan apa tuh mukbang, ya kan? Nah mukbang itu bukan sunnah nenta. Napa mukbang tuh tahu kabian? Tua-tua bisa tahu sama mukbang nenek. Makan besar. Yang tulis saja di YouTube tuh mukbang. Nah macam-macam tuh nama apa dimakannya. Gana-gana makanannya itu. Nah beraup apa segala macam makannya tuh. Itu kada jadi adab makan lagi. Nah di antara adab makan itu adalah memperkecil apa namanya memperkecil suapan. Di antara adab makan lagi tadi pakai tangan, jangan pakai monkawa, jangan pakai selain tangan. Pakai tangan itu nang sunnahnya makan. Itu di antara adab makan lah. Pakai tangan, jangan pakai sendok, amun kawa. Mun kada kawa ya tak paksa ya sudah hai kada apa-apa pakai sendok. Ini mun masih kawa pakai tangan jangan kada pakai tangan, jangan pakai sendok. Makan nasi, nah mun kawa pakai tangan. Mun masih kawa, mun kada kawa lagi misalnya nasinya nasi sop misalnya, nah ini kada kawa pakai tangan lagi deh, ya kan? Nah itu boleh hanya terpaksa tuh boleh kita menggunakan sendok, tapi secara asal sunnahnya yaitu pakai tangan. Tapi orang wayah ini beranggapan kalau pakai tangan tuh dianggap jijik, ya, dianggap jijik. Padahal pakai tangan ini yang dianggap bersih daripada pakai sendok. Kalau di TikTok ulang nih, ya kan? Bubuhan India mau ulah wadah itu kacau pakai tangan aja nah. Pakai tangan. Ya kan? Ini makan memang sebagian orang menganggap jijik makan pakai tangan. Tapi kalau ditelusuri secara sunnah, pakai tangan ini yang paling bersih daripada pakai sendok. Kalau pakai tangan, kita tahu tangan kita ini di mana kita menggunakannya, tahu bersih dan kadanya, sehingga kita ketika anak makan itu disunnahkan untuk membasuh tangan. Nah bersih kada? Bersih.
Kalau pakai sendok kelihatannya modern, tapi dari segi kebersihannya jauh lebih bersih pakai tangan tadi. Kenapa? Karena sendok ini bisa masuk ke muntung siapa aja. Apalagi di aruhan itu dipakai oleh siapa aja. Maka basuhnya pulang kada pakai butingan, nah pakai calap-calap diguncang-guncang sidin, tumpah sidin lagi kita tempat sendok tuh pulang bahasa tuh. Ayo bersih nang mana antara tangan lawan sendok tadi? Bersih pakai tangan. Karena tangan ini kada seberatan orang masuk, ya kan? Masuknya paling ke muntung kita. Mun kita bisi bini paling kok menyuapi bini kada setiap hari juga nyuapi bini itu. Atau bibinya tuh paling menyuapi laki, kada setiap hari juga pulang menyuapi laki. Paling pulang tuh lawan anak menyuapi, kada kalau seberataan muntung. Tapi amunnya sendok itu muntung siapa aja masuk seberataan situ. Ayo, gair nama-nama kan pakai sendok atau pakai tangan ya? Pakai sendok, sebenarnya gair tuh lebih gair pakai sendok daripada pakai tangan, karena tangan ini kita lebih mengetahui di mana kita menggunakannya, dan ini merupakan sunnahnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Itu diantara sunnah makan. Nah, jadi jangan sampai makan tuh kekanyangan. Apa akibatnya? Orang yang makan kenyang ini karena sangat kenyang itu mengeraskan akan hati. Bila terlalu banyak makan, hati itu jadi keras. Bila sudah hati keras, beribadah ulir, nuntut ilmu, pada dengar acara agama tuh ulir. Berbuat baik kulir, kenapa? Karena hatinya keras. Nah tuh kenapa jadi hati kerasnya tuh? Kebanyakan makan nang berlebih-lebih itu menjadikan keras hati. Bilanya hati keras tuh beribadah tadi ya pangulir, rasa terpaksa. Jangankan nang sunat, nang wajib aja tuh rasa terpaksa, apalagi nang sunat tarai lalu. Jadi bila sudah rasa terpaksa lawan nang wajib tuh, maka sunnah tuh kada akan pernah digawinya. Kenapa? Ini kita paksa, jangan kada wajib tuh kada hakun. Nah maka nang sunnah tuh akan ditinggalkannya. Itu gara-gara napa tuh terlalu banyak makan. Dasar bujur tuh ya kan. Orang banyak makan, kulir beribadah nih tuh. Jangankan beribadah, berdiri aja asal lapah tadi tuh. Nah jadi jangan terlalu banyak makan, itu bisa mengeraskan hati. Bila hati ini sudah keras, maka dalam segala kebaikan akan menjadi kulir jadinya. Selanjutnya apa pula akibat daripada kebanyakan makan? Mengeraskan akan hati dan membinasakan akan dihin. Membinasakan akan dihin artinya mengurangi kecerdasan. Itu nang disebut, nang dimaksud dengan mengurangi apa tadi itu? Membinasakan akan dihin. Dihin itu pikiran. Nah artinya apa tuh? Mengurangi kecerdasan. Jadi bila banyak makan pambabal, dasar bujur. Bila orang tuh kekanyangan itu kada hendak berpikir lagi tuh. Berpikir apa tuh? Berpikir guringnya lagi nya, ya kan? Beribadah tuh malas jadinya. Nah jadi berpikir pulang tuh mati, hatinya keras tadi beribadah kulir, lalu berpikir kada mau. Nah maka menjadikan kecerdasannya tuh menjadi berkurang. Membinasakan akan dihin yakni mengurangkan akan paham dan membatalkan akan hifz. Nah membatalkan hifz itu artinya menghilangkan hafalan. Jadi bila menuntut ilmu nih sakulah banyak-banyak makan, nah tuh pambabal kada pendapatan nang dihafal tuh lakas hilang.
Itu terkhusus bagi orang menuntut ilmu. Nah, makanya di pondok tuh makanan kadang-kadang nyaman-nyamannya. Sakira apa? Sakira jangan makan tuh berlebih-lebihan. Jangan sampai makan kekanyangan, nah lalu mengurangkan kecerdasan, sehingga akibatnya mengurangkan akan paham, sehingga lambat paham, lambat menangkap. Ujar kita tuh loading, nah loading gak jadinya. Ini nah pikiran ini kada nyambung. Ya udah orang belajaran ini inya pikiran kemana-mana, nah kada menyambung tadi Pak, itu diakibatkan kebanyakan makan dan memberatkan anggota. Artinya apa tuh? Bila banyak makan maka akan menjadikan obesitas. Nah ini narannya memberatkan badan tuh, istilah kita wayah ini narannya obesitas. Napa obesitas tuh? Lala makan tuh obesitas narannya. Nah tuh dengan sebab napa? Banyak makan. Bila banyak makan maka awak belamak. Bila awak belamak pulang, iya tadi tuh beribadah tuh kulir. Kenapa? Bawa awak kejebaran apalagi beribadah. Nah, jadi mengkawa kita tuh jangan lamak-lamak mengkawa, ya kan? Di sini ada lamaknya Bang Yohan. Mengkawa tuh jangan lamak-lamak. Karena apa? Karena lamak-lamak itu bisa menjadikan orang lain suudzon. Oh, orang ini minta maaf Bang. Nang lamak-lamak lah. Nang lamak-lamak itu bisa membuat orang lain suudzon. Kenapa suudzon? Bila meninggal dunia diangkat orang kebeberatan. Nah, jurang nih bisa banyak dosa juga si din ini. Nah, lalu orang suudzon jadinya. Ya kan? Atau bila waktu makanan datang si din, nah iya am si din, ini bisa ada bayu nasi nang ini. Ah, lalu suudzon jadinya. Oh, ya kan? Bila makanan tuh datang nang lamak nenek habis samurang suudzon, ah iya am sidin datang am ini bisa ada bayu nasi nang ini, padahal sidin makan ya belum tentu tuh makan lagi tuh, hanya datang nya di suudzon urang ya. Nah jadi tuh jangan terlalu lamak awak itu bisa dianggap orang suudzon karena tuh orang lain tuh suudzon lawaninya tuh kada baiknya lamak tuh, ya kan? Apalagi meninggal kayaknya tuh diangkat orang lalu barat dasar awak lamak barat teh. Nah lalu ada yang menduga nih jangan-jangan kebebaratan ini banyak isi dosa. Nah lalu kada baik jadinya, ya kan? Jadi terlalu banyak makan itu memberatkan anggota, artinya menjadikan orang itu lamak. Nah istilah wayah ini kan narannya obesitas. Maka ujar Rasulullah di akhir zaman tuh umatku tuh kayaknya perutnya tuh besar-besar. Tuh dasar di akhir zaman kayaknya tahu aja sampai ke kada kalau tahu juga. Dahulu tuh kan gana-gana parut tuh buat bus-bus saja kan dahulu. Tapi wah ini bilang kurang lebih aja bus kakada sama aja pada parut gana juga, ya kan? Nah jadi itu akan memberatkan anggota daripada berbuat ibadah. Nah jadi memberatkan anggota tadi karena kalah makan lalu malas untuk berbuat ibadah, dan daripada menuntut ilmu. Nah bila nyata lalu kanyang ya tadi tuh malas untuk beribadah dan malas untuk menuntut ilmu, dan membawa kepada segan pada mutalaah kitab. Nah ini bagi penuntut ilmu nih, dan segan artinya tuh malas atau kulir pada mutalaah kitab, yaitu mutalaah itu artinya memiliki pelajaran yang ada tuh mutalaah namanya. Membubuhan pondokan tahu ya mutalaah nih, mungkin ada suami mondok ada tahu apa mutalaah nenek. Nah jadi mutalaah itu memiliki pelajaran yang sudah diajarkan guru lalu dibubuliki, dipahami, bahkan sampai dihafali. Nah itu narannya mutalaah. Tapi bilanya kakanyangan parut maka membuat orang tadi kulir di dalam mutalaah ini. Dan pulang to lagi mah banyaknya kekanyangan ini banyak akibatnya tuh.
Kita menganggap biasa aja, Pak, kenyang minta. Tapi lihat di sini, dan lagi sangat kenyang itu menggerakkan akan syahwat kepada perempuan. Nah, ya tak? Bila terlalu banyak makan, maka syahwatnya tinggi kepada bibinya dan menolongi akan tentara iblis. Nah, maka inya menjadi penolong daripada tentara iblis. Akhirnya apa dengan banyak makan tadi, berlebih-lebihan tadi, akhirnya inya menjadi orang yang berbuat maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu aja kan dulu karena belum kita sambung bahasa sampai itu waktunya. Mudah-mudahan dengan berkat kita berkumpul diampunkan segala dosa kita, dosa kedua orang tua kita, dosa guru-guru kita, dan dosa kaum muslimin wal muslimat. Mudah-mudahan kita dipanjangkan umur, disihatkan badan, dilapangkan dari segala urusan, dikabulkan dari segala hajat dan permohonan. Semoga kita dimatikan dalam keadaan iman wal Islam, masuk surga bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Minta halal, minta maaf, minta ridha di akhirat. Ala hadhihi niyyah wa kulli niyyatin salihah wa ala ma nabi sallallahu salih wa ila hadratin nabi al-fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan